Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, tinauanin doon ni Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo na daing espesyal na tratamiento na mariresibi sinda Pastor Apollo Kibuloy asin mga kasarabay kaini susugman sa polisiya ang susugman sa polisiya ang pagtakop sa saindang pandok. Ipinaliwanag ni Fajardo na naka-blur ang pandok o retrato kan mga naarestar kaibanan si Kibuloy dahil susug ini sa polisiya kan PNP asin guidelines kan Commission on Human Rights. Sigon kay Fajardo, maski arestado na ang mga ini, dai pa man napapatunayan na sinda nagkasala mananggad. Dagdag pa niya na kaipuhan man kan sa indang permiso kung pwedeng iluwas sa publiko ang sa indang pandok asin pigrerespeto ini kan otoridad. Nakatago man ang sa indang pandok, siniguro ni Fajardo na sinda Kibuloy ang pigpresentar ninda sa publiko. Sa katakod pang bareta, pigataong kwenta na kan Departamento de Justicia sa Regional Trial Court ang desisyon may kinaaraman sa pagdetenir kay Pastor Apollo Kibuloy sa Quezon City Jail. Sinabi ni DOJ Undersecretary Raul Vasquez na anuman an orden o kasuguan kan husgadong nagakaput sa kaso ni Kibuloy ang dapat na masunod. Dagdag pa niya na mahiro na ang kaso ngunyan na nadakop na si Kibuloy. Piglinaw man ni Vasquez ang may kinaaraman sa house arrest. Sinabi niyang opsyon ini kan korte dahil ipapahiling duman kung justifiable ang kahagadan. Hahampangon kan Philippine National Police ang anuman na kasong isasangat ni dating Presidente Rodrigo Duterte kontra sa mga kapulisan kaibanan na si PNP Chief General Romel Marbil asin ang DILG Secretary Attorney Benhur Abalos. Ini ang sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo in koneksyon kan malicious mischief na pigplantar ni Duterte kontra kinda Abalos asin Marbil dahilan sa naging operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound. Sigun kay Fajardo, may diretso si Duterte na magreklamo asin may diretso man na magsimbag ang mga pinagrereklamo kaini. Sa katakod man na bareta, iimbestigaran kan Davao City Council ang mga pinagasabing biolasyon na ginibukan pulisya sa operasyon kang Kingdom of Jesus Christ compound. Kinarampag kan konseho ang Interior Department tanganing ugidon ang anuman na mga pagsuhay matapos kan pagkakadakop kay Apollo Kibuloy asin pang iba pang kapwa akusado sa KOJC compound, nagharali na ang mga pulis sa nasabing lugar. Apisar ka ini, sinabi kan
Regional Police Office na nakahanda ining apudan man sa giraray ang mga miyembros kini kung kaipuhan nindang hampangon ang mga kaso sa korte and kaso magsaangat nin reklamo ang mga miyembros kan KOJC. Pigaadalan man kan mga taon kan PNP ang pagsaangat nin mga reklamo kontra sa KOJC. Sa iba pang bareta, siniguro kan Philippine National Police ang kaligtasan ninda dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, Pastor Apollo Quiboloy asin iba pang akusado, apisar na kaibanan ang mga ini sa sarong custodial o kay apisar na kaibahan kan mga ini sa sarong custodial facility ang nagkapirang miyembros kan Abu Sayyaf. Sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na pigsisiguro ninda na dain na maotro ang pangyaring pang-hostage kay dating Senadora Leila de Lima kan sarong miyembro kan Abu Sayyaf nagkapirang taunaan nakalihis kan si de Lima nakadetinir sa custodial center kan PNP. Nagkaigwa naman ng adjustment sa paghigpit sa seguridad ang PNP dahil sa pagkakustodya kan mga nasabing importanteng presonero alagad dainin pwedeng iluwas sa media. Sigon kay Fajardo, magkasiparar ang lugar kung saan nakakustudya ang mga babae asin lalaki asin tig sararong kwarto ang mga ini pero daisinda naghihirilingan. Areglado man ang mga bagong housemates kan PNP Custodial Center, alagad sa ngunyan nag-adjust pa man giraray ang mga ini sa indang bagong sitwasyon lalo na si Quiboloy. Medyo naiinitan si Quiboloy dahil dorang aircon pero igwa maning electric fan kada kwarto. Pwede man nabisitahon ang mga ini pun alas 8 an aga sagud alas 5 din hapon, Martes sagud Domingo, afera sana sa aldaw nin Lunes. Nanindugan si Vice Presidente Sara Duterte nanda siyang magtrabaho maski pa warang budget an sa iyang opisina na ipigtagama kan mga legisladores. Ang pahayag ni VP Sara matapos daini mag-atindir sa ginibong budget hearing kan House Committee on Appropriations sa Kamara na posibleng tawan siya nin piso na pundo. Paliwanag kaini na sadit man sanan sa iyang opisina asin ang operasyon kaini kung kayang-kaya ng magtrabaho maski warang itinaong budget. Tinawan doon pa ni VP Sara na masasabutan ang report na tatangkasan nindanin budget ang OVP na parte kan atake kontra sa iya kaya dead man na sana sa iya asin magpapadagos ang sa iyang opisina sa trabaho. Enot nang nagpaliwanag ang Vice Presidente na daay kay ni pag-atindir sa budget hearing dahil sa nakapagsumitir na ang OVP kan mga kaipuhan na documents o kaya documentation sa House of Representatives Committee on Appropriations. Ultimong bareta sa lado lokal, nag-uli tulos si Energy Regulatory Commission o ERC Chair Mona Lisa Dimalanta matapos maresibi ang direktiba kan Ombudsman in koneksyon sa 6 na bulan na suspension sa iya. Sinabi ni Dimalanta na nagsunod siya sa kasuguan kan Ombudsman asin itinugo na sana sa ibang opisyal ang importanteng bagay sa ERC. Sigun kay Dimalanta, dai pa niya aram ang detalyes kan reklamo kontra sa iya dahil wala pa siyang kopya na naresibi may kinaraman digdi. Dagdag pa niya na wala pang pigbababa na orden kung sisayan masalida sa iya para mentras asin pigadalan kan kampo niya ang lakdang tanganing mabawi ang suspensyon. Bareta sa ibang nasyon, siniguro ni North Korean leader Kim Jong-un nadudublehon ang trabaho para makagibo ning nuclear weapons na kayang labanan ang Estados Unidos de America asin ibang nasyon. Sa ipinawagas na litrato kan state media, mahihiling ang sarong klase ng intercontinental ballistic missile na kayang mag-abot sa mainland US. Sa mensahe sa ginibong ika-76 na founding anniversary kan nasyon, sinabi kaini na nahampang sina sa patakot. Inakasaran pa kaini ang Estados Unidos na pigpapalawig nindaan puwersa sa Korean Peninsula. Matatandaan na kan Hulyo kinontra kan North Korea ang pirmahan kang US asin South Korea nin defense guidelines. Sa ladukan sports, nagadana
An ilusyon ka na nagadan na Ugandan Olympic athlete Rebecca Cheptegei. Si Dixon Ndiema ang nagadan mantang ini nasa intensive care unit dahil 40% kan sayang lawas ang nasulo. Matatanda na sinulo ni Ndiema ang ilusyon matapos na mag-iwal. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginutuhin News Director Bardila, Angel Mustaza, Tatanems Flora sa Technical Control sa ITC Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Realize true comfort and relaxation.